الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah, di siang yang penuh berkah ini kita dapat berkumpul guna melaksanakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin, yaitu salat Jumat. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tak lupa salawat serta salam kita kepada junjungan kita, pemuluh kita, pemimpin dunia dan akhirat, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, kita hidup di dunia ini tentunya kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala akhir hidup kita mendapatkan husnul khatimah, sehingga kita Allah masukkan dalam syurga-Nya dan mendapat hisab dari Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang mudah. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan petunjuk kepada kita agar kita mendapatkan hisab yang mudah, hisab yang sedikit, dan Allah Subhanahu wa taala akan masukkan kita dalam syurga-Nya dengan rahmat-Nya. Ada 3 perkara yang kita harus perhatikan, yang harus kita jalankan agar kita mendapatkan itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Hakim. Rasulullah SAW bersabda, "Thalathun man kunna bihi hasaballahu hisaban yasira wa adkhalahu al-jannah bi rahmatihi." Qalu, "Wa ma hunna ya Rasulullah?" Qala, tu'ti man haramak wa tasilu man qadawak wa ta'fu amman zalamak fa idza fa'alta dhalika tadkhul jannah. Atau kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ada 3 perkara, barang siapa yang bisa melaksanakan 3 perkara ini, Allah Subhanahu wa taala akan menghisab dia dengan hisab yang mudah, yang sedikit, dan Allah Subhanahu wa taala akan memasukkannya ke dalam syurga dengan rahmatnya. Para sahabat bertanya, apakah ketiga perkara itu ya Rasulullah? Qala, yang pertama adalah tu'ti man harama. Engkau memberikan sesuatu barang yang ada nilai harganya, yang ada manfaatnya kepada orang yang tidak pernah berikan sesuatu pun kepada engkau. Tidak ada timbal balik. Jamaah sekalian, sesuatu yang kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, baik itu kita keluarkan kepada orang, kepada yayasan dan lain sebagainya, tidak hanya begitu saja. Namun Allah Subhanahu wa taala akan menyimpannya. Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan untuk kita sebagai bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala.
Al-Quran menegaskan dalam surat Al-Baqarah, "Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim." Perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala seperti perumpamaan satu buah benih, satu buah bibit yang tumbuh dari bibit tersebut 7 tangkai, dan dari 7 tangkai itu akan keluar 100 buah atau 100 bibit. Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan pahala kita 1 menjadi 700 kali lipat ganda. Wallahu yudhi'u liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Artinya, kita kalau ingin mendapatkan hisab yang mudah dan surganya Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, kita dituntut menjadi orang yang pemurah, tidak bakhil, tidak pelit. Karena apa? Karena orang yang pelit adalah orang yang menandakan kurang imannya. Kenapa demikian? Karena orang yang pelit, orang yang bakhil adalah orang yang menganggap bahwasanya harta yang dia keluarkan tidak Allah balas, tidak Allah lipat gandakan, maka dia sayang untuk mengeluarkan hartanya. Padahal banyak tadi ayat ataupun hadis yang menerangkan tentang keutamaan sedekah. Bahkan diterangkan ketika Rasulullah SAW menasihati atau berikan wasiat kepada mantu beliau sekaligus sahabat beliau Sayyidina Ali radhiyallahu. Beliau mengatakan bahasanya, "Ya Ali, al-bakhil ba'id min Allah, ba'id min rahmati, gharib min adabi." Orang yang pelit, orang yang bakhil adalah orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan dekat dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Was-sakhi gharib min Allah, gharib min rahmati, ba'id min azabi. Orang yang dermawan, orang yang permurah adalah orang yang dekat kepada Allah, dekat dengan rahmatnya, jauh daripada azabnya. Maka pernah Rasulullah SAW melihat terpampang tulisan di pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Apa tulisan tersebut? Bertuliskan di pintu surganya Allah Subhanahu wa taala, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa 'akin wa namam." Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, engkau surga terlarang, tidak boleh dimasuki. Haram dimasuki oleh siapa? Pada orang yang bakhil, orang yang melawan kepada orang tuanya, dan orang yang suka mengadu domba. Na'udzubillah, subhanallah. Maka ketika neraka diciptakan Allah Subhanahu wa taala, neraka bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabbi, lima khalaqtani?" Wahai Tuhanku, untuk siapa Kau ciptakan? Engkau sedangkan untuk orang yang bakhil dan orang yang takabur. Maka neraka menjawab, "Ana lahu, aku siap untuk menampung keduanya." Neraka siap menampung bagi orang yang bakhil dan juga orang yang sombong. Na'udzubillah, subhanallah. Yang kedua, para jamaah, orang yang akan mendapatkan rahmat, masuk surga dengan rahmatnya dan mendapatkan hisab yang mudah adalah watasilu man qata'ak, orang yang menyambung tali silaturahmi yang telah putus. Maka kita tidak boleh memutuskan tali silaturahmi. Tidak boleh di antara kita yang saling bermusuhan, antara keluarga, saudara kandung terlebih, famili dan lain sebagainya. Karena apa? Karena ancaman dari Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang putuskan tali silaturahmi sangatlah besar, sangatlah berat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan masuk surga ya Allah Subhanahu wa taala. La yadkhulul jannah ghafurur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Bahkan azab atau siksa Allah, hukuman Allah Subhanahu wa taala akan segerakan di dunia ini, terlebih lagi di akhirat. Terhadap siapa? Terhadap orang-orang yang memutuskan tali silaturahmi. Surga yang tercium wanginya 500 tahun perjalanan. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium wangi surga. Na'udzubillah, subhanallah. Oleh karena itu, berat orang yang memutuskan tali silaturahmi pun pahala keutamaan besar di hadapan Allah
Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menyambung tali silaturahmi yang telah putus, Allah Subhanahu wa taala akan panjangkan umurnya, bahkan akan memberikan kemakmuran pada rezekinya. Dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, "Man sarrahu an yubadalu fi umrihi wa yas'u fi rizqi falyattaqillah wa yasir rahimah." Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, diluaskan rezekinya, hendaklah dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyambung tali silaturahmi yang telah putus. Maka dikisahkan bahwasanya pernah Nabi Daud alaihissalam kedatangan tamu di hadapannya, dan beliau salah satu mukjizatnya adalah bisa berkomunikasi dengan malakul maut. Maka ketika ada tamu di hadapannya, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi memberikan malakul maut untuk menemui Nabi Daud alaihissalam. Malakul maut berkata kepada Nabi Daud alaihissalam, "Wahai Nabi Allah, aku akan mencabut orang yang ada di hadapanmu, mencabut nyawanya kurang daripada 6 hari atas perintah Allah Subhanahu wa taala." Maka waktu pun berjalan, seminggu, sebulan, bahkan bertahun-tahun. Nabi Daud alaihissalam berjumpa lagi dengan orang tersebut, melihat orang tersebut dalam keadaan bahagia, dalam keadaan makmur. Maka dalam kesempatan Nabi Daud alaihissalam bertanya kepada malaikat maut, apa sebabnya dia masih hidup padahal kau telah mengatakan bahwasanya akan mencabut nyawanya kurang daripada 6 hari. Apa beliau katakan? Malaikat maut mengatakan kepadanya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umurnya, menangguhkan mencabut nyawanya. Karena apa? Karena dia telah menyambung tali silaturahmi yang telah putus. Yang ketiga, para jamaah sekalian, agar kita mendapatkan hisab yang mudah, mendapatkan surga yang Allah Subhanahu wa taala, wa ta'fu amman zalama, itu engkau memaafkan orang yang berbuat zalim kepada engkau. Ini berat sekali. Tapi kalau kita berusaha untuk melakukannya, memaafkan orang yang berbuat zalim kepada kita, berbuat aja kepada kita, pahala sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks lain, ahsin ila man asa ilaik, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Baiklah pada dan kata jannah. Kalau kita melaksanakan 3 perkara ini, insyaallah akan masuk ke Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wa wafaqallahu lakum bi ta'ati wa ta'ati rasulih. Wallahu ta'ala yaqul wa bi qawlihi taqulu ila al-Qur'an fastami'u lahu wa asma'u 'alaikum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالاجتهاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وساروا إلى مغفرة رب العالمين. واعلموا أن الله تعالى أمركم بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه. فقال تعالى في كتابه العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. وأرضهم على أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسلم جميع المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأهل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويقضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي